Ahli seni. Makan bakwan di hari Senin, banyak perawan di pesta panen. Ada hiburan lenong Bang Anen, bini tiduran lakinya minta nenen. Cakep. Habis Minggu datanglah Senin, jabang bayi namanya janin. Orang marah jangan diladenin, orang peramah kita temenin. Cakep. Sampai seminggu, jangan lupa subscribe. Wassalam.